Soorunami immersuussutigineqartunut qanillattortoqarsinnaanera taanna qularutissaanngilaq. Qaleralittassanut innersuussutit sinerissap qanittuani ikilisinneqareersullu qaleralittassat ikilisinneqarsinnaanerat KNAPK-p siulittaasuata periarfissaasoraa. Sisamanngornermi Qanorooq aamma Nunatta Katersugaasiviani qanganisaanngitsunik mutinilli saqqummersitaqarnera pillugu aamma takusaqassaagut, isiginnaarluarisi. Sinerissap qanittuani annertuallaamik qaleralinniartoqartoq qaleralittassiissutaasutullu annikillisinneqarnissaat KNAPK-p nassuerutigaa. Tamanna pivoq qaleralinniarnermut tunngatillugu Pinngortitaleriffimmiit pisassanut innersuussutit saqqummiunneqareersullu. Oqaloqatigiittariaqalerpugut, Henrik Sandgreen, KNAPK-p siulittaasua, taama oqarpoq. Qeqertarsuup Tunuani Uummannami Upernavimmilu sinerissap qanittuani qalerallit milliartortut ikiliartortullu tunngavigalugit pisassanut innersuussutaasut appartinneqarput. Ja, tupiginngilara pissutigalugu mikisunnut tulaassuineq annertoorujussuanngornikuugami. Taavalu ilisimatuussutsikkut nalilersueriaaseq. Taavalu aamma uagut aalisartut namminneq misigisatsinnik nalilersueriaasigut. Taakkua ataqatigiissikkuminaatsorujussuugamik. Qaleralittassat innersuussutigineqartut Naalakkersuisut 3000 tonsit missaannik sipporlugit pisassiisarnerat ippassaq oqaluttuaraarput. Innersuussutillu assersuutigalugu Qeqertarsuup Tunuani 20 procentimik annikinnerusunik qaleralittassiinissamik imaqartut takkutereersullu nalilersuisoqaqqittariaqartoq KNAPK-p siulittaasua isumaqarpoq. Soorunami innersuussutigineqartunut qanillattortoqarsinnaanera taanna qularutissaanngilaq. Maannakkut pisassiissutigineqartut takusinnaasugut malillugit paggatassanik aalisartoqarneratigut aamma aalisartorpassuaqalersimaneratigut umiatsiallu pitsaanerulersinneqarneratigut taakku nungunneqarsinnaasarput. Qaleralittassat killeqareersut qaleralinniarnissamik akuersissutinik amerlasuunik tunioraaneq KNAPK-p naleqquttuusorinngilaa. Qaleralinniarnermi aqutsinermi avititsisimanerput. Tassalu olympisk fiskeriimik taavalu aamma aalajangersimasumik pisassaliilluni aalisartitsinermik aaqqissuussisimanerput nalilersoqqittariaqalinnginneripput. Taamaalilluta aamma akisussaassusilimmik ingerlatsisut eqqornerlunneqassanngippata pisassiissutit killeqareersut saniatigut akuersissuterparujussuarnik tunniussuinerit. Aamma taakkua naapertuutinngilluinnaqqissaarput. Aalisarneq, aalisartullu illersorlugit oqalussagaanni. Taava aamma aqutsinermik pilersaarusiortariaqarpit taassuma. Aalisarnermut naalakkersuisoq innersuussutinut tunngatillugu KNAPK-miillu qisuariaatinut oqaaseqartinniaraluaratsigu iluatsinngilarput. Royal Arctic Line pajuttaatai marluk soorlu una pajuttaat 2020-mi soraarninngussapput. Taassumami allallu pajuttaatip Westlandiap taartissaannik Royal Arctic Line pisivoq. Pajuttaatit nutaassat Upernaviup eqqaani, Uummannap eqqaani Qeqertarsuullu Tunuani angalasussat 270 millioner koruunit missaannik akeqarput. Umiarsuillu nutaat 2020-mi piareertussat 67 meterit missaannik takissuseqassapput. Prinsesse Benedikte Tasiilamut ulluni sisamani tikeraarpoq, ippassarlu tikeraarnini aallartikkamiuk pisassarpassuaqalereerpoq. Tikeraarnermini Tasiilami napparsimavimmut takuniaavoq, meeqqat angerlarsimaffiannut, utoqqaat illuannut, ammerivimmut sanaluttarfimmullu ilaatigut aamma pulaassaaq. Tamatuma saniatigut helikopterimik aamma umiatsiamik takornariassalluni. Prinsesse Benedikte tikeraareerluni aqagu aallassaaq. Nunatsinnut biilit eqqunneqartartut nalingi ukiut tallimat ingerlanerinnaani marloriaatinngorsimapput. 2013-imimi 26,6 millioner koruunit nalinginut biilinik eqqussuisoqarsimavoq, siornalu 2017-imi 60,8 millioner koruunit nalinginut eqqussuisoqarsimalluni. Tamanna Qaqortumi biileerniamit malugilluarneqarsimavoq. Qamani illumi Biililerisut ulapputissaaleqinngillat. 2017-imi Qaqortumi biilit 34 tunisimavaat, ukiut tallimat matuma siorna biilit marluinnaat tunisimallugit. Biililerisullu taamaattumik susassaaleqineq ajorput. Ullut tamaasa allat. Aamma takkuttoqaannartarama ullut tamaviisa. Suliassaq nutaaq. Ajortuulaarneri iluarsilaasut. Ilai annertusarput, ilai annikitsuararsuupput. Biiliinnaanngillat aamma. Carmichael tamakku aamma tiaarparput. Qallimmi. Biilimmi nunatsinnut eqqussorneqartut nalinngisa marloriaatinngorsimanerat malugilluarpaat. Pilerigineqarluartut ilagaat hybridit, kallerut inneranik orsussamillu ingerlassuteqartut. Nutaagami benzinimullu motorafgifteqarnatillu angillutillu. Biileeqaat ilaa akikinnerusarami kisianni taakku biilikuluugaluarlutik motorafgifteqannginnamik pileriorsuartarpaat. Aamma ingerlakkuminarnermi. Aammali biilit mikinerusut tunineqarluartarput. Tassa atuikinnerullutillu oqinneriamik motorafgiftimik annikinnermik regningi pisarama ukiaffakkaarlugit. Biilileriffiullu ulapputaat uterfigeqqeriarutsigit. Qaqortormiummi ullumikkut biilertaartussap ulapputigineri ullumi piariigaannut ilaapput. Normulilerpat biilit? Biilit nutaavii normulilerput. Akiaqqammisat. Inuttassaminnut tunniukkiartornissamut piarialivikkami. Normu ikkikkiartuussaq tunniuttariaannanngussapput. Pilerigineqartukuluugami taava energiklasse A. Piareerpoq inuttassat siusariaannanngorput. Atisat, pinnersaatit assilissallu kalaalerpaluttunik allalersukkat ukiuni kingullerni qulini takussaaleraluttuinnarput. Kalaallit atisaliaat, assilialiaat assigisaallu nutaaliaanerusumik ilusilersukkat Myther Martersimik taaguusarlugu Nunatta Katersugaasiviani saqqummersinneqartut alakkarterpagut. Katersugaasivinni qangarnitsat kalaallillu oqaluttuarisaanitsinnut tunngasut takuniarsinnaajuaannarpagut. Ullunili makkunani nutaaliaanerusunik nutaarsiassaqarpoq. Kalaallit atisaliaat, nerinermut atortussiat, ilaatigullu illup iluani kusassaasiaat nutaaliaasut saqqummersinneqarput. Myto Motors saqqummersitaliarput nutaaq una, kalaallit ukiuni kingullerni qulini ilusilersuisartut suliaannik saqqummersitsineruvoq. Myther Motors tassaavoq oqaluttuaq inuiaat inuiannit allanit allaanerussutigisaminniit ataatsimoorullugu pinngoriartortitsinerat. Saqqummersitami takutinniarparput kalaallit inuusuttut ilusilersuisartut ukiuni kingullerni qulikkaani, nunarsuarmioqataanitsinnut takutitserusunnerat. Katersugaasivimmut pulaartartunut kalaallinut takornarianullu qanga kalaallit inooriaasaat kisiat pinnagu aammalu nutaaliaanerusumik ineriartortoqarsimanera ersersinniarneqarpoq. Nunatta oqaluttuarisaanerannut tunngasut saqqummersittartussaagatsigit pisoqaanerit, itsarnitsat, taavalu soorunami aamma ullumikkut pisut oqaluttuarisaanitsinnut tunngasut aamma saqqummersittussaagatsigit paasissutissiissutigalugillu isertartutsinnut. Ukiullu kingulliit qulit qiviaraanni kalaallit atisaliortartut, pinnersaasiortartut, assilianilluunniit ilusilersuisartut kalaalerpaluttunik allalersuisarnerat takussaaleraluttuinnarpoq. Ilisarnaatit qanga kulturikkut ilisarnaatigut soorlu tuukkaq, ulu, qaannat, qavittat, ilusaat atorlugit, kinaassutsiminnik takutitserusunnerat, aamma takutitsinerat nunarsuarmioqatigiinnut taanna aamma uani saqqummersitami takutikkusupparput. Saqqummersitsineq Myther Marters Nunatta Katersugaasivianut Allagaateqarfianullu septembarip qaammataa ilanngullugu takuniarneqarsinnaavoq. Atagulu silassamik ilimasaarut neriulluta aasarpalaarluarsinnaasoq saariartigu. Qaanaamiit Aasiaat tikillugu seqinneqqaariarluni Kujataaniit nuisseriartulissaaq. Ullullu ingerlanerani siallilertanngikkuni kujasinnerusumi masannartuliorlunilu nittaattarsinnaassaaq. Sumiiffiit ilaanni kujasiup kangisiullu tungaani natsimaninnguuttartumik suffarissaaq. Sakkortunerusumik anoraasuartarluni. Ullulli ingerlanerani qatsoriartussangatinneqarpoq. Sumiiffiittaaq ilaanni putsalertarsinnaassaaq ataatsip 10-illu akornanni kiassangatinneqarpoq. Qeqertarsuarmi 10-it 13-illu akornanni kiassalluni. Kitaata sinnerani nuianerussaaq sumiiffiit ilaanni siallertanngikkuni masannartuliussalluni. Aammali seqinnilertarsinnaassaaq sangatinneqarpoq. Ullup ingerlanerani anori sakkortusiartorluni kujasinnerusortaani suffarissisarsinnaassaaq putsertarsinnaassallunilu ataatsip arfineq-pingasullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kujataani nuianerussaaq siallilertarsinnaalluni. Ullulli ingerlanerani erseqqarissiartorluni seqinnilertarsinnaassaaq sumiiffiilli ilaanni putsertarsinnaassalluni. Pingasut 12-illu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tasiilami nuianerussaaq siallilertarsinnaalluni putsertarsinnaallunilu pingasut arfineq-pingasullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kiisalu Ittoqqortoormiini seqinnilertassaaq aammali putsertarsinnaassalluni ataatsip arfinillillu akornanni kiassaaq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, aqagu isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.